Tipra Motha long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! TWF long live! Long live! Long live! BJP yakar phainai chwng khabai khubai lamsogo! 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 BJP yakar phainai Tipra Motha chwng khabai khubai lamsogo! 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 Bubagra long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Belai belai kheno hambai. Mohanlal Chakma. আচ্ছা, আজকে যে এখানে যে কত ফ্যামিলির কত voter join করছে? এখানে গোবিন্দবাড়ি, পশ্চিম গোবিন্দবাড়ি পঞ্চায়েত, তাংকারা এবং বদ চৌধুরীপাড়া তিন পাড়ায় মিলে নয় পরিবারের 24 ভোটার আজকে বিজেপি ছেড়ে ত্রিপুরা মোতাতে সামিল হয়েছেন। তো আমরা সবাই পূরণ করে যান। তো এর থেকে আমি মনে করি মহারাজার হাতকে আরও শক্তিশালী হয়েছে বলে আমি মনে করি। তো বিশেষ করে আপনারা দেখেছেন, ওনারা যে কব্রকে বলেছেন, অনেক মনে কিন্তু দুঃখ আছে তাদের, হ্যাঁ। কারণ এই সমস্ত বিষয়গুলো আমি আগের থেকে কইতাছি যে পাহাড় অঞ্চলের মানুষ বেশি মানে কোনো কিচ্ছু মানে পাইতেছে না। আজকে দেখেন রেগা পুরা বন্ধ, 340 টাকা সরকার দিব কইছে, আজকে আসলে 200 টাকাও এটাও পাইতেছে না। আজকে কত মাস ধরে রেগা বন্ধ, পাহাড়ে একমাত্র রেগার ভরসা। আমি বারবার কইতেছি যে দেখি শাক, কলা গাছ, বিভিন্ন কলা, তুর তুর, জঙ্গলের লতা বিক্রি করে কিন্তু কোনো মতে জীবিকা নির্বাহ করতেছে। আজকে রেগা বন্ধ, তো তার কারণে তারা আজকে বিজেপি ছেড়ে ত্রিপুরা মোতাতে তারা সামিল হয়েছে। নমস্কার। Acha, lagas no. Tini tmani bagwi BJP yakarwi Tipra Motha phai nangkha kisa sakhnala. Akon chini jaga ba jaga, chini tongmung ba tongmung, chwng tongmung no chwng pherok phaiya. Oh. Khwnale kok chwng. Jang phaidi phaidi yang bai chwng thangjago. Oh, bro phimlot lami na no no. Bo bo kamlo tini ta sa tini. Agele no Tipra Motha khe tongmo se na. Ta sa ya o. Mane BJP o thangya khe, join ya khe, borok mani nungmaya, he tang tang tang. Ano ba chariya, nung ruya, hingke ba chwng BJP ma thangla. Norok BJP phaiya hingke nono kupum chariya, nun bwrya hin sago. Hingke hingke no rang 500 500 mari mi pore no kupun maha. Kupun maya khona le. Je rang ripai man bare gaba wa ma khuya khuli. Rang kholi lape hingke. Hingke no tini bo parani tini Tipra Motha join phaikha, bo parani rok khe? Tangkarai parani chwng. Tangkarai Chudri para na. Msuk poribar rok phai halen rok? Tin para ke tin poribar, noita vote. Oh, total noi poribar, noi poribar, 24 voter na. Tini o je aro phaiye nwng join la phaimani je aro Tangkarai Budiji para go phaibuo 49 samnuni bidayok MLA Shambhulal Chakma je sao gore gore jol gore gore nol. Hingke gore gore current, lama, joto unnayan mulok kaj wngjak hin nini mokol bai nwng oro phaiye bahai khe nukphaikha? Hambai media takhukrokno. Chwng ei je chini je bidayok samani, obo to bo misa de satam sa chwng saimaya, kintu bastob naikha hwnkhe pipe simi connection phaijak, kuno twi kwrwi, oro twi ni kuno source kwrwi, lama ni source kwrwi. Oi je 2021 ni nini Samunu to Gobindobari, abo je lama wngjaknai tongmani, abo suda se complete wngya kho. Tamo bagwi khe oro je boni ekta BJP ro negotiation ba kaisa bahini tongo, bahini through te borok rang mari, puisa mari bo 6-7 bosor wngkha, tabuk rasta kuno clear kwrwi. Ani bagwi chini, chwng tini ei je kaisa Bodon Chudri Para, tei Tangkarai, tei Buddhijoi, tinta para mole kaisa chwng ero Gerua Sobha ba Uthan Sobha khaio. O Uthan Sobha no bo tini BJP no naisli je BJP ro misa sao, protidin din rinai, rinai, riya. Kok phisao, 2018 age theke samani, tabo saino tongo. Omo hai bo khe wansuk bubagrani yak rwngwi bwskango chini thansa no arsa shokti sal khe bubagrano arsa wngkha khainani bagwi chudu Tangkarai Buddhijoi, chini tini ei puila New Year o tini Chaltosora bo joining wng tongo, nini Lalsora joining wng tongo, kwbangma area no joining wng tongo. Karon khe er theke buja jai wngo chwng saimano je bwskang ADC chungmario je BJP rok suino, je bo Bipin Debbarma chini rajyo BJP je sai tongo 28, 28, 28, 28 ni je nominated duita free, obono bo rajyopal ni mankhe manai, baki kintu all 28 ta seat Tipra Motha nungnai hiya ang kha koi, hambai. Jotono khulumkha. Puila o Happy New Year, 2026 phai tongo. O Happy New Year chini bagwi uansukmung kwtal tobwi phaithwng, chini kwthalaimani no teibo kwrak tobwi phaithwng. Jotono sak kaham, phan kaham, chini tongmung kaham tobwi phaithwng chini Happy New Year o 2026 chini luku Tiprasa rokni bagwi bobisot kaham tobwi phaithwng. Jotono hambai, khulumbai kha.